Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op Plattdüütsch op de Hollandkoort. Ja, ik bün hier nu kort vör den Ruin. Un ik schraap hier nu dat letzte tosamen, wat ik noch hebb. Ik bruuk dringend 22.000 Euro. Un ik hebb nix, wat ik verkopen kann. Ik hebb mi dat hier so fein utdocht, aver ik hebb keen Sniedwark för den Döscher. Üm hier Sünnenblömen to schreddern un to häckseln un to doon. Un irgendwie mutt ik dat Geld bienanner kriegen, sünst bün ik verloren. Denn bün ik na 4 Daag pleite. Empty, ut un vörbi. Dor krieg ik 8000 för. Okay, denn hebb ik al 8000 Euro. Un wenn ik de olle Schabracke hier noch verkoop. Denn hebb ik 20.000. Dor fehlt mi 1000. Wo kumm ik weer na 'n Hoff torügg? Wat kostet denn ollen? Ah, nee. Wat kostet denn Diverses? Aver 1000 Euro krieg ik dor mit rin. 1000 Euro krieg ik dor mit rin. Ach, ik hebb jetzt keen Lust, so mit hen to ömmeln. Garage. Mal kieken, wat krieg ik dorför? Wat krieg ik dorför? Wo büst du? Dor. 6000 krieg ik dorför. Is dat richtig? Ja. Ik kann mi en Sniedwark kopen. Ik kann mi en Sniedwark kopen. Torügge. Ach nee, nich torügge, hier hen. 24.000 kostet, na, sogor. Okay. Torügg. Ja. Denn hebb ik sogor op mien Konto, denn hebb ik sogor al Geld bispoort. Word doch immer so fein vertellt bi disse Handyverträge. Wenn Sie das und das kaufen, sparen Sie so und so viel. Kann ik dat woll na 'n Hoff torüggesetten hier? Geiht so wat? Nee, wa? Ach nee. Ik will nich na 'n Shop hen, ik will hier. Ah. Ik will mal weten, wat passeert, wenn ik dit torüggesett. De torüggesetten. Mal kieken, wo de nu steiht. Ach, steiht hier op'n Hoff. Goot, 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 sauber, sauber. Nee, verkehrt, verkehrt, verkehrt. Ik krieg den Laden hier noch kaputt. De Strecke för den Offohrer hebb ik ok al infohren. Oh, hier, den Sniedwerkwagen, den harr ik ok verkopen kunnt, dat olle Ding. So. Bün ik ja mal gespannt. Wat wi dor mit ruthalen köönt. Oh Mann, ha. Kumm weer torügg. Nich, dat ik kniepig bün, aver mitnehmen will wi dat hier schon allens. Worüm will Olga? Aver ik glööv, dat lett goot. Dor kriegt wi woll en beten Geld binanner. Denn dat Körnermais noch. Dat lett goot. In Moment kriggt man an'n meisten bi den Gommes. Also bi Getreide Werner is et ja, op de Koorten. Un, ach Gott, ja. Weer de Plante stahn bleven, de Glück hett. Villicht hebbt de Vögels ok noch wat von Harvst. So. Optimal un en beten smaler. So. Ja. 39 % eenmal rüm. Dor kann man sehn, dat dat noch nich so veel brocht hett hier, dat Düngen un so. So. Rüsselsheim, Mann. Aha. Dat lett so, as wenn de een immer ganz buten blieven mutt. Ach so, de Rieg is ok gor nich vull hier. Ey, de Sünnenblömenkerne laat ja stark. Nee, veel Erdrag gifft dat, glööv ik, nich. Nee, nee. So, un denn kann ik so dreihen, dat ik nich von Acker af mutt. Wat hier egentlich egal is. Ik glööv, de Pahlen hier, de Richelpahlen un so, de hebbt keen Kolli. Glööv ik tominnst. Ja, so is wat ruhiger. 70 %, denn wüllt wi den Affohrer noch even losjagen. Un denn geiht dat. Nee. Rückwärts. Oh, dat geiht goot, dat lett sik goot fohren. Fohrt mal gespannt, woveel ik hier stahn laten heff. Aver ik glööv nix. Dat fluppt man also in. So, den Affohrer dorbi kriegen. Mutt ik dat bloots noch even free fohren hier. So. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat ik as nächstes maak, denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.